Apa ya? Mana telolet? Oh, ada telolet om, katanya puso. Zia, mandi ya? Jatuh kan tanggal? Pa, pasangan pa. Apa ya tanggal sendalnya? Sap. Pa, tunggu. Terjemur cepat. Pa, pasangkan sandal dulu, Pa. Coba, pasang situ. Pasangkan. Tolong, Pa. Gimana hari ini? Enggak. Cepat, tepa, pasang sendalnya tepa kotor kayaknya. Zia, ada puso yo. Tolong lihat om bilang. Apa? Kenapa? Hihi, apa yo? Apa yo? Apa yo? Ayat om. Apa yo? Besar lagi besar. Om, lihat om. Makan kecil pula om. Apa ya? Zio nggak mau mandi. Dia maunya lihat-lihat orang gini aja ya. Oh, ada truk. Panggil ya. Truk bilang. Apa? Apa ya? Lalet om. Oh, ada truk yo. Panas yo. Hihi. Apa? Jangan duduk situ aja, jatuh. Cipah. Op. Jatuh. Awas. Hari mendung, sini mendung. Sana cerah. Bab. Ada bab tuh. Di sana cerah, di sebelah sini mendung. Ada apa yo? Mana tuh lolet? Panggil, coba. Om, telolet om bilang. Wih, tepa. Oh, tepa jebur. Apa? Om, telolet om bilang. Mana ada puso? Nggak ada truknya. Apa ya? Ayat am. Ih, orang ini mandi. Apa? Lihat om. Woi, banyak pusonya ya. Om, lihat om. Om, telolet om bilang. Banyak pusonya ya. Besar lah. Makin mendung. Telolet om bilang. Makin lemas aja sih ya. Apa? Lemas sih ya. Itu banyak tuh dua puso truknya ya, pusonya. Zio. Apa? Telolet om. Dah. Hah? Mana? Panggil coba panggil, banyak kan? Ya bilang cepat panggil. Om. Besar lah suaranya Zio. Apa? Oh iya. Awas jatuh Zio.